APDCL atum kitar danger atar pangthek kitar pensi Segun athengpi kanghu Eastern Division Bokajan Forest Range angkang Bormanthi Bay arong pen Tata DI humni aronre pen Segun athengpi kanghu kenep dun long abirta longdun thengpi kanghu ketarlip agari kachingnang birta kilong dun atengke Bokajan hawar thengpi kanghu kilit nai abangphu atum kedamtang matijong ni phai crepe hopen petrok Pajoni Bormanthi adung malompen Forest atum ke athengpi Tata di athengno along APDCL atum ke tarpon danger pu atar pangthek pabonsi Segun athengpi kanghu birta rong asor atum pen thek dumlong si raikom saikhi mate ingnam raikom saikhi atum aphan birta pachini pon ating si nepon longlo Bokajan Forest Range Ranger Serlin Bepi ke Japon along kai keta kachirok tok ke doajok si piniani laso Segun athengpi nepon long upusing ingnam rai komasai khia tumpen pachini pon lapen ke nepon long Segun athengpi kadukawe lok bengthong tep safety pharoi si andoji lapen pithia long ador lak isira achitim anador doji labangso ke nepon along driver pen Tata DI AS03 CC 3431 lapen AS09 BC 4427 Neponsi Bokajan Forest Asahim along Dipon Koklo Bokajan penanan terang karbing long lai